Tātou tāpua I le tua. I au tau avatua I le li le vi inga o lona suafa. I au tau avatu taulanga. Ma au tau o atu I ona lotoa. I au tau I fo atu I le li I le malu malu e matangofi. I au tau ngā tete I ona luma le lalolangi uma. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Tātou wifo ma te talo I le atua. E pa ia, e mamalu, e sili ese lava la ua fio, le atua alo mātou tamā e whāwawau. Ua whanau na watu o mātou loto e avatu le vi inga I lo suafa. A e te talo I le mana o lo lava ngā pa ia. A whia maia e pāpati soina o mātou loto. Tauto alua le tāpua I ngā lo watu nuu, mau tangata whātuatua. Ina iei watu mea uma I le whāsilisili ino o lo vi inga e whāwawau. Mātou te talo, e ala ia Yesu ke riso lo mātou wali ma le Apaola. Amen. Le tātou pese I le pese lua se laus fulu ma le lua. Lua se laus fulu ma le lua le pese tātou te pese ai.
O tātou tālu sanga, o te taitaina tātou te tālo, tu whatasi atu o tātou loto, whaleo no tātou whawhitai, mo moli le tātou whātou e senga i le atua, ma tu ina atu o tātou mana, se o tātou wifo ma te tālo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ai, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O lau o fio e te tau o na vi ia ma whaanene ina e tangata uma. Ua tali tonu ma whātua tua i lo ma malu sili sili ese. Ua mātou sii le taulanga whaafitai. Awa ua umauna e pola ina le nei aso e avatu ai le tāpua inga i lau o fio. Ao le anganga e vivi iae le ali ie. O le aso foi ua whaopopo i le soifua, ma le ola o tangata whātuatua. Whaafitai wa e manuia ngā luenga o le nawa i aso. Tiute ma whaiva sa whenga iai i wala wina ese ese. Vi ia lava la ua fio i lau tausinga. O lau pui puinga ma le leo leonga i a Samoa. O loo malu ai le fōlaunga. Ma manui ai le atunu atoa i loa lofa tuli tuli loa mo i mātou. Whaafitai lau whaasoa i so se ala. Le tamau a inga o lo tausia i lo mātou wola i le tino, le mawhauwhau ma le anganga. A manatu i anga waa, o tofi ma tiute ese ese, ua walawina i ai mātou e tausia ai a inga, e tausia ai nuu ma e ka le sia ma le malo, whaafitai tele ta mai au mea lofa. Vi ia la ua fio, e ui le tele o malosi anga wha le natura, o Afiafi nisi o atunu. Ai whaafetai o lo e tau sia pēa si o mātou atunu, i au a ao anga le lei. La ngona le whanga e tia, pēa manatu i le tā whatolu, o le tala le lei, o le anga nuu ma whainga mā lo, o ala mai ai le taita inga, ina ia muli tai pēa i lona whaavai, o lau o fio lea le atua, o manu i ai le atunu o atoa. E ui lava o iai to atu ngai upu whai o mā lo, a lo wha malu pēa, o ua aoanga le lei. Whaafitai le whaasoa mai o ua fionga pa ia. A vea pēr le tusi pa ia ma tapa sā. O le sulu e ta ia laina lo mātou wola i so se ala e te whina ngalo i ai. Whaafitai le li ia i lo lava ngā pa ia. O lo mātou whesoso ani sili. E tauto aluaina i mātou i mea uma mātou te whaia. A o le silisili, o le loto ma le anganga whaafitai. I lo walo ua whaia le whaolatanga mo i mātou, ma le lalolangi uma. Tu maui la ua fio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o i le whavavau. Le atu wae o le ami o tonu ma lava. Ua la ngona le whātau waa e whesangai ma le mamalu o la ua fio. A wawa le atangia lava i sa mātou wanga, o se amio, a o se upu fo e mātou te tau tala ai fofonga lofa, fofonga mamalu na whai ai mātou i lo lava whātusa pa ia. Leali ie, wanga sala i mātou uma malau atunu. Ina ua mātou le wha maoni tiute ma wala awina ese ese.
Ua whaamaua lulunga o mātou loto I leiloa. Ai maise o le poto ma le tamau a inga o mātou maua. Ai ua whaangalo ai lo fina ngalo I tū la fono. Ma polo a inga na tuina mai e mātou te sāva vali ai. Te talo ma le loto maulalo. Wha pale pale mai ana ua fio I lo mātou vai ma le ato atoa. Ai avea ia le maliu ma le toe tu manu ma lo Yesu Keriso. I le oti ma le tuunga mau. E wha mamai nai I mātou lau whanau ang sala. Whaia ni loto fau mo I mātou. Mga lue ina pēe lo wanganga. Ina iau mātou tu mau I le mafutanga ma lau a fio e whavavau. Le atua whafafonga te tāloe. Ua mātou te talo mo au whaamanuianga. Isi o mātou watu nuu o Samoa. Whamanuia I taitai mai ka le sia ese. O lo whaanono manu mo se manuia. Lo mātou watu nuu atoa. Whamanuia le whainga mā lo. I tiute matofi wa e wala wina iai. Ia taitaina le atu nuu I le alofa. Ai sili o na whaia e tusa o lo lava fina ngalo. Whamanuia le atu nuu lau tele. O ati nae I tū mālo. O nuu whapea a inga. Ia tuli loa ina pea e au whamanuianga. Mātou te talo. Ia pui lo mātou atu nuu mai malo si anga wha le nātura. Ai maise o wha mai e peo na Afiafi le lalolangi. Ia ala mai lo mana wha malo lo I le poto ma le ata mai o li I matamai tai fo mai. Te talo le li ie. O io fia maua lau fesosoan. A apa atu o awanga le lei. O io maua I ngase o le tino. Ai maise fo I le mafau ma le angang. Ia iai lau wha malo longa. Nisi o wha noa noa. Ia o atu lau wha mawhanwhananga. Mātou tālo sia fo I le wha moe o le fono tele a lau e ka le sia. Au I le nawa yasu. Ia wha manuia I tā penanga uma. Ma taita ina pēa I lo walofa tū noa. Le fola ina o le au o le tala le lei le nei aso sā. I so se whatawhaitaulanga. Wha manaina lau upu. Ai aina nganga o tangata. Mō lau a whio malo malo ai maise o lau whaola tanga. Mātou te talo. I fuafuanga whai o le nei aso sā. Ai maise foi o ngā luenga whaau o le nei vai aso alo watunu. Ia iai lo wa lofa tuli loa. O mātou te talo ia le ali ie. Fatasi ma le tele o te talo le oa I o mātou loto. Ia whaia pea lo fina ngalo. Ai leo lo mātou whātau anau. O le te talo e ala ia Yesu Keriso lo mātou wali ma le Apaola. Ai mātou te fia te talo pea I le te talo na e awa mai mo I mātou. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo fina ngalo I le lalolangi e peo le whaia. Ia e fōi mai a te I mātou I Sauniga mātou me ai a tau aso. Ia e whaamana a te I mātou me mātou asa. E ia o mātou fōi o mātou whamana le nātu I e wāna mai. Awa fōi o teita I mātou le whaasoso. Ai e la rea I a mātou ai kea. Wai o le mālo o marimana. A toa le vi le whaaroa. Amen. Nā tātou pese I le atua le pese se laus fulu ma le wha. Se laus fulu ma le wha le pese tātou te pese ai.
le faitauina o le tusi paia. Tusi filfilia mo le neia sa e pe ona iai le whaasinonga le faitau aso. Maua mai le le whenga inga tuai. Tusi al perfeta o mika ilona mata upu e wha. Tātou faitau whaatasi mai le whai upu mua mua. Se i whangata mai le whai upu e wha. Mika ilona mata upu e wha. Tātou faitau whaatasi mai le whai upu mua mua. Se i whangata mai le whai upu e wha. Whaafonga ia. O nisi nei o Afionga pa ia alo tātou watua. A ua maua tātou whaitau whaatasi. A waso e ngata ai o i whaatu mawina ai le maunga o iai le whale o le ali i tumutumu o maunga. Wha maua runga ina fwoi ia sili i maunga iti. Ngā solo ane leo e o mai lava no ese te. Malato whapea. O mai ia. Tato o ae i le maunga o le whale fwoi o le tua o iako. E a o ako mai ai o ia i a te tato o iona. Le tato sa wawadia i lea i iona. A wae a watu le tu la fwona mai si. Le Afionga fwoi a le li mai Jerusalem. Whamasi o fwoi o ia i ue tele. Awa ia te fwoi i nu mārosi e mao. Lātou tu ia i lea ia lātou pelu e whaimau a mea o suoto si. Lātou tau fwoi e whaima polo te uvini. E le sili atu fwoi le pelu e le tasinu i le tasinu. Lātou te le to e awa o fwoi i tau. Aeta i tasi ma nofo i lalo o lona vine, ma lalo o lona mati. Le ai fo i se na te wha ni tau mai. Wawa wha apea o na tu lei mai ai si ufonga o le li o au. Ia whamanuia mai le atua ala li tātou whaitau, ma whalongo longo i ana Afionga pa ia. Ma ia tūmau pē ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau o i le whaavavau lava. Amen. O le launga e le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sa. Amen. Mika mata upu e wha, a le whai upu e wha ua whao ngā ina, e whai mamatua o te toi whaitauina e whapea. A eta i tasi ma nofo i lalo o lona vine, ma lalo o lona mati. E le ai foi se na te wha matau mai, a ua whaapea o na tu lei mai ai le si ufafonga o le ali o au. O le manatu au tu o le neiva i aso a toa, o la au o le whanua. A le manatu au tu o le nei aso sa, e peo na whaasino mai e le whaitau aso. Lalo o vine mamati, under the vines and fig trees. Lalo o vine mamati, e le aini mati, le aini vine i Samoa. Ai ape a whaapea, lalo niu makoko, po lalo fo i o ulu mawhai. A wāua tātou māsani i la au i longa ia o le sio manga o tātou wolai. Peitai o le manatu au tū, o lo whaasino i le sio manga o lo mamoli i ai le valo anga le perfeta o mika. O lo tā ua i le amatanga o le tusi le nei, Samaria ma Jerusalema. O lona winga o le folanga e a ngai ia Israelu ma Yuta. Ai whai mai le perfeta i le
Mata upu mua o lana tusi le nei fai upu e lua. Whaalongo mai ia o taunu uma. Whaasanga mai ia le lalo langie. A toa ma mea uma o tumu ai. Se I whai e lea lii lea tua ana mau ia te o tau. O lea lii lava ai lona malu pa ia. Ua mauti no ai. Ua lena o Israelu mayuta. A o le lalolangi uma e Afiafi ai ma Samoa. Lea I to tonu o le fe au momolia le atua. Lo o ala mai lana perfeta o mika. A le fesili. Lea le ta ua o vine mamati le valo anga le nei. O le asa mea o I lalo le vine. Pe maua fo I lalo le nei mati. Peia ona au mai le manatu au tu o le vaiaso. O la au o le whanua. O lona winga o vine mamati. O nisi o la au I longa I whanua o Israelu mayuta. Ai maise foi o sa sae tu tonu. O la au e le vaenga o fuala au aina tau mawhamata. Sa fai mahala o le tamao a inga. O le alanga oa sa tua iai tangata lautele. Mau ai tupe. Ai maise o tau mafa ia so uma. Le alawa o mai ona po nei. Petei pei o niuma koko I Samoa. E le uma le mo o iai, mana o iai ia so uma. Ai fai mai le moli mau ala usu e su e tuspai. O vine mamati lau ele o Palestina ma Israel. E whaatusaina iai, si o manga o iai puinga le lei. Whaatusa iai si o manga o lo o mau ai le fia ma le file e mu. No fuanga o tele ai le tamao a inga, ma ola I le sao lo tonga e au noa manisa wanga. O tau mia ai ia so uma. Ua momoli mai ai se fe au. O lo mana o mia I Israelu mayuta. Ai mai se le lalo langi e Afiafi ai ma Samoa. Se si o manga e malu puipuia. Saunga le mu mai ai le ola sa o loto o na tangata. Whaatolu ona. Whaonga ina le fai upu lea lalo vine mamati le whenga inga tuai. Whaonga ina mua. O lo wha matala le tustala I le tupu mua mata upu e wha. A o lona whai upu e luas fululima le wha ape ai. Sa no nofo ma le file mu yuta ma Israelu. E taitasi ma nofo I lalo lona vine ma lalo lona mati. E ngata mai tanu. Pau mai per sepa. Iona po uma o Solomona. O lo wha matala mai ai le tamao a inga tele. Sa iai Israelu I taimi o tupu Solomona. Mai lava I matu sa I o ifo I saute. Sa ta fili sau noa I le saolo tonga I so se mea. Ai mai se le file mu. E nofo ai le tangata ia I lalo lona Apaola. E au noa ma se popole. Whaonga ina lona lua. O loto e au mai foi vine ma mati le tusi al perfetta o Sakaria. Mata upo e tolu o fai upo e se fulu. Ua feta lai mai le li o au. O le aso. Tou te taitasi ai ma wala au I lana uo I lalo le vine. Ma lalo le mati. Malo anga mo le osi taulanga o Yosua. Ma le aso le ali pe a o mai. La tau te o mai whaatasi ai ma I la tau ua tali tonu ma whaatua. I le paolo I lalo vine ma mati. Whaatusa I le file mu o le a o mai. Ai mai se le ta mau a inga ma le saolo tonga la tau te maua I Jerusalema. Pe a whai la tau te o mai le malu e fio ai le atua. A o lea foi lau toi au mai le perfeta o Mika. Vine ma mati e peo nau tātou whaita wina. Se valo anga I manuia o le a o mai.
Ao se wha moe moe ola foi. Se ito e sufi loto o tangata o le atua. Ua mamao o lato wala maleli. Mana tua foi sa tasi lava Israelu. Ao iai le taita inga ta vita. Fa solo mai iai a Solomona. Le foi e ta ua mai le tusi a tupu. Sa ano nofo ai lalo vine mamati. I le file mu ma le ola sa o loto. Pe tai ua o mai le atali o Solomona. Ona vai lua ina lo leo le malo. Se fulu i tu a inga i matu. Fa ingoa ia Israelu e lau mua ia Samaria. No nofo sa iutai saute. Manisio le a inga o Peniamina. Fa ingoa ia iuta e lau mua ia Jerusalema. Taimi la leo le fe lau toai. Taimi o le fe tauai ma le fe fuli tuai. Le mea sili o na onga onga na tupu ai. Ua ese ma le fea ngainga ma le atua. Tele profeta na awina atu e le atua. Se ito e mamoli ilona fina ngalo ilona nuu ma ona tangata. Le Afiai ma Isaia ma Osea. Fa mai e taimi fa atasi ma le profeta o Mika. A sila ile. Mata upu mua, mata upu e lua, mata upu e tolu o le tusi le nei. Na o le toa sa lava o le atua o lo fai loa ai. O le aoa inga, ona o le ami o le anga. Fatasi mamala o le ao iai taitai o le nuu mo perfeta pepelo. Lato li liuina lo lato talitonunga mai le atua. O le lawa amata le mata upu e faa pe on tato faita wina. A e suia lo i le fe au o le faa moe moe ola. O le tauti nonga ua mamoli mai le fofonga o le atua. Ai faa leo e lana perfeta. E faulinga ua tongo ma lama mo le nuu. Ma ua va aia ata o tau le lei. Ua fola manuia o le ao o mai. A le tautino Mika. O le afa atu mawina le maunga o iai le fale o le li. O lona winga o le malu o le atua i Jerusalema. O le afai ma vainga. O le avea le atua ma fa atu mutu munga i loto ma mafau. O le ato e li liu mai yuta ma Israelu. Fa atasi manu ese. A ngā solo mai e tāpua i fa atasi le atua e tō tasi. Fa manatu mai mo yuta ma Israelu. Ina ia o ae le maunga o le li. O le fale o le atua o Iakopo e a o mai ai o na ala. Lea ua toe whaatepa e perfeta le nuu. O le lato tupu anga lea o Iakopo e tasi le manava na soifua mai ai. A o lea ua vai ai. E tasi le atua na o lato wasi whea ngainga. A o lea ua liliu ese mai ai. Peitai. Pe a o mai le aso leri. E whamasinoina i lato. Ma o ai nuu malolosi o lo lato whaatupuina pe taua ma vai inga i le vao tangata. Nea la e mai e le perfect. O lato pelu o taua o le atu i e whai masuoto sina. Inga luaina ai le lau ele. O au tau, o le asuia e whai maanga ese, whai ma polo e te wai vine. Wao le ale to iai ni vai inga mani taua. Whai longa ua o mai le file mu ma le saolotonga mo Yuta, ma Israelu e maise le lalolangi uma. Winga leo le whai upu a whai mamatua. Aeta itasi ma nofo i lalo o lona vine, ma lalo o lona mati. E le ai foi se tasi e wha matau mai. A wāua wha apea o na tu lei mai ai si ufufonga o le ali i o au. E leo se tangata. E leo se folanga mai le perfeta. O Mika ua nao se ave fe au. Ua nao na wha leo ma momoli mai mo le nuu mai tātou. A le fina ngalo ma le tautinonga na tu lei mai ai le fofonga o le atua. Fai mai e taitasi le tangata ma nofo i lalo o lona vine
malalo o lona mati. Fōlinga whātau waa i le whaalongo ia upu. Nā o se ata whātusa, o loo iai whātasi ma le mana, ma le mālosi o le atua. Awa o le nofo ai o le tangata i lalo le paolo o ia la au. Whailonga ua saunga le mu. Ma toa fi le mu, le sio manga o iai. Ua ai mainu, ta mau a inga whaasoa mai o le atua. O le ata vaia ua sao loto mai taua ma fe vai inga. Ua mapu le tino, ua mapu le mawhauwhau ma le nganga. Whainga tā malu i tau o le ola o whitai ai. Ai mai se le ola tau mia pea i le taita inga ma pūlenga le ami o tonu anisi. Ao le tūlenga whaawaua le atua e peo na umai le matua. E le ai fo i se tasi na te whaamata umai. Manatu le launga o le fatu leo o le folanga. O le fusi a toa leo o le whaamoe o le atua o ta oto i le valo anga le nei. Awa alo o ola tangata i le fefefe ma mātatau. Ona o taua ma fe vai inga. Ai mai se le ola tau mia pea ia so uma. Ao leua feta lai wha malosi le alii. E le ai lava se tasi e toi wha matauina. Le tangata wali liu wha maoni atu ia te ia. Feta lainga ma le tau tinonga na tu lei mai le si ufofonga o le atua. Wa wha ai lo na mamalu sili ese. O lana pule ao, e le o iai se iloa ma se malosi o le tangata. Pe ai e pe ia upua paulo len wha malosi ai Kerisiano i Roma. A whai e au i tātou ma le atua, o ai se whaasanga tau mai. A le winga leo le ngoa o mika. Le ai se tasi e pe o le atua. E le ai foi se tasi e tutusa ma le atua. O lalola o vine mamati. Whai longa o iai file mu. O iai le tamau a inga. O iai le saolotonga. O iai le puipuinga. Ai mai se le malosi. Mana ma le mamalu o le atua. Ai ei whetalainga i longa. Ai e su i le whenga inga fau. Le ta ua ai vine mamati. Whamai e su o au nei le vine moni, a o lau ta mao le ngalua vine ia. Iesu o le vine moni na au wina mai e le atua. O i tātou o na la lae te tau o na pipi i le vine. E ala i le talitonu ma whātu o tua. Na tātou maua leo ana whamanuianga i so se ala e whina ngalo ai. A o le whetu fo ia Iesu i le mati, o le lapata inga, ma le whe au mamoli mo lo na au so, ma le motu o tangata. Ai maise lava i la tau o lo wha loto lua lava ma masalo salo. Nato i loa uma o le mati, o le la au e ola tau fui, la usi ma fua tele mai. A o leo ua whetu e le li. O le ata whaatusa ua whaia Iesu i le tangata e i loa le atua, whaalongo ia na o aonga. Ai le fua mai le ola talitonu, ma le ngalue whamaoni. Taunu unga. Pei o le mati e whamalai e o le whavavau. Samo ae ma lau whaafufonga i le neia so saa. O le wheau lea le tala le lei mo i tātou. O lalo vine ma mati. O le ala ua momoli mai ai e le profeta o mika. Le finangalo alofa o le atua. O le whailonga tātou te mapu iai lo na file mu. O iai le tamau a inga, o iai le alofa. Le fia ma le saolo tonga moni. Toi wha manatu mai le profeta. I le ai se tasi e wha matauina. Pe wha fefe i tātou o Kerisiano ua talitonu ma le whatua tua i le atua e tōtasi. O Afiafi tauli malu i tau o le ola, sa ili le paolo lalo vine mamati,
Sa ili le Apaola a awa lofa o le atua. O iai le mana ma le malosi. O iai le mamalu ma le pule ao. E tu wina le file mu i o tātou loto. Whaasa o loto ina i tātou mai nono tanga uma o le lalolangi. E ui a i whewaiwa ia inga. Ma whetaua inga i uta ma Israelu sa iai. E maisara lato wa mi o le anga ma le anga sala. O le wala mai le perfeta. Le fe au o le wha moe moe ola. O le fola folanga mai le atua ina ia manuia le tangata e whaalonga o matalia. Fetalai le atua i amika. Ta uatu i lo nuu ma le lalolangi o mai le fale o le atua o Iakopo. O le atua na utou wasi fea ngainga e tāpua i maa o atua i o nala. Whamanatu fo i lea Samoa. O le atua e to atasi na talia o tautua aamani o mātou mātua. Ne atua le manuia ai e ka le sia. Manuia ai lo tātou atu nuu atoa. Tua lalo al tala le lei. Se isi sila ne lava. Po o malu le atu nuu i lalo lo vine ma lalo lo mati. Tanga iane po o iai le file mu ma le saolo tonga o tangata i lo Apaola. Pe ua na o le wha matau ma wha fefe, le oi ma le whelau toa. La fwa i le pelu o taua. La fwa i le pelu o le wha maualunga ma le ola tusi lima. Ngausia tau fe vaiva ya inga ma fe vesi ya inga. E taito atasi ma mapu i lalo o lona vine ma lalo o lona mati. Wha atusa ma le wha ilonga o iai le file mu. Le saolo tonga moni le tamao a inga, le fia ina ua langona ina le loto maulalo. E li liu atu i le atua. Yesu le vine moni, ia pipi uma iai la la. Matali tonu whamaoni iai le tangata ia te ia. Ona maua leo whamanuianga e whavavau. Fetu wina o le mati. Se iwa ai le tangata whaloto loto lua. I le taunu unga pe a whai e le fua mai se le lei. Ma le sa vali wha maoni yala o le li. O le maliu ma le toe tu manu malo Yesu ke riso i le oti ma le tu unga mau. Tātou mapu ai lona Apaola. Wa file mua i tātou loto mai le polonga o le angsala. Sa o loto ai lana wha o la tanga i lona malo e whavavau. Pe atu mau i le talitonu ma whātua tua i a te ia. Lalo vine mamati. Amen. Tātou pese i le atua le pese se lau valu sifuru ma le lua. Se lau valu sifuru ma le lua le pese tātou te pese ai.
o le tatalo whamanuia, se o tātou wifo ma tatalo i le atua. A le manuia ma le file mua o la uafio le atua lo mātou tamā. Le alofa silsili ese o Yesu ke riso le alii ma lo mātou whaola. Ma le mawhitanga le motusia ma lo lava ngā pa ia. Tu maumai lei o mātou lunga ma lunga o lo watunu a toa. Ai maise o lau whanau whatuatua umai le lalolangi. Nei se iho o i le whavavau lava. Amen.